pertanian ring Kabupaten Badung katureksain durung nyihnayang panglimbak sane becik. Napi malih para yowana galahe mangkin kirang pisan kedehipun dados petani ring pangupaya Pemkab Badung ngadungang pertanian sareng pariwisata. Pinaka praktisi pariwisata Nyoman Murjana nlatarang, teknologi pertanian sampun sepatutnyane kapidabdabin becik. Ipun nureksain yening Pemkab Badung prasida nglimbakang teknologi pertanian. Patut kangkenin ring kala mangkin akeh tanah duen petani kagarap krama dura Bali, mawinan pamikolihipun taler nenten ageng. Pemerintah kabuatang mangda prasida nglimbakang teknologi pertanian mawinan pamikolih para petani sida sayan nincap. Cara dengan adanya pertanian mungkin dibantu oleh teknologi, itu yang mungkin perlu dijalankan oleh pemerintah Badung, yang mana masyarakat Badung Utara khususnya, dia tertarik terjun ke dunia pertanian, memang harus pertanian kita tuh harus berbasis teknologi. Yang jelas, dengan minimnya masyarakat kita yang ingin terjun ke dunia pertanian, itu masalah tenaga kerja. Karena yang lihat sekarang, tenaga kerja yang ada di wilayah kita di Badung Utara niki, khusus, sudah banyak tenaga-tenaga kerja yang dari luar Bali. Artinya tenaga pertanian kita niki memang udah asli masyarakat kita kebanyakan udah meninggalkan pertanian. Kita lihat banyak penggarap-penggarap sawah, penggarap kebun itu dilakukan oleh tenaga-tenaga kerja yang ada di luar Bali. Nah, bagaimana sekarang pemerintah Badung memberikan motivasi kepada warganya dengan membuat atau mengarahkan teknologi pertanian, apakah berbentuk apa, itu yang mungkin diharapkan oleh masyarakat kita, supaya masyarakat kita itu lebih senang bisa melakukan kegiatan pertanian. Nyoman Murjana nyanggra becik wijakan saking pemerintah Kabupaten Badung ngwangun teknologi pertanian berbasis nuklir. Nanging pangupaya punika patut kasilin becik mangda nenten kantos ngutuang pawesana kaon ring benjang pungkur. Badung Utara sane pinaka wewidangan pertanian, mangda prasida ngwangun museum pertanian. Indrawan miwah Ratna, Bali TV.